Janx nyei waac gorngv, I will live for the Lord. Yie laengz ziangh weic Ziouv. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 21 yiemc mingh taux 24 yiemc. Philippians chapter 1, verse 21 to 24. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 21 yiemc mingh taux 24 yiemc. Yie laengz ziangh weic Ziouv oc. Yie maaih deix mbuo mingh lauh deix mbuo mv duqv nzuonx daaih naaiv oc. Yie oix bun mbuo jangx taux, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux nor hoc dauh gorngv yie laengz nor, nor hoc dauh oc. Zien nor, zien-zien nor mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo laengz mi'aqv. Naaiv naaic mv zeiz gorngv ih zanc mbuo laengz hnangv. Mbuo duqv sienx Yesu norm ziangh hoc mbuo laengz mi'aqv. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc mbuo laengz, mbuo caux Tin-Hungh liepc ngaengc waac caux Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh laengz gorngv oc, mbuo laengz dongh naaiv. Ih zanc oc, yie dorh mv deix waac daaih bun mbuo jangx taux hnangv, mbuo zungv laengz mi'aqv. Weic naaiv oc, maaih deix mienh mbuo laaic gorngv sienx Yesu naaic gorngv deix waac mv zeiz oc, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx oc, mbuo duqv njoux naaic hnangv nor. Longc hnyouv sienx nyei mienh naaic mbuo duqv laengz dongh mv deix waac oc. Longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu nyei mienh oc, naaiv mbuo laengz mv deix waac mbuo duqv hoqc taux oc. Jiex daaih yie laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh. Da'yietv nor hoc dauh. Liuz jiex daaih mbuo hoqc taux yie laengz hnamv Tin-Hungh yaac laengz hnamv mienh. Liuz jiex daaih mbuo hoqc taux yie laengz zoux sai-gorx, zoux Yesu nyei sai-gorx, zuotc Yesu nyungc zoux, zuotc ninh ziangh, ziangh zuangv ninh. Zoux daaih oc, bun mbuo hoqc taux Yesu. Liuz mv daan hnangv, liuz jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo gorngv, mbuo hoqc taux gorngv yie laengz zoux cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc nyei oc. Laengz zoux cing-nzengc nyei mienh aah, mbuo guangc nqoi zuiz, mbuo simv nqoi zuiz, mbuo leih nqoi zuiz, mbuo mv bun zuiz morh linc mbuo, mbuo mv dorh zuiz nyei jauv, mv dorh zuiz jauv daaih yangh yiem mbuo nyei maengc. Mv baac ih hnoi oc, mbuo hoqc nyei se oc, yie laengz ziangh weic Ziouv. Yie laengz ziangh weic Ziouv. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 21 yiemc mingh taux 24 yiemc, mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo doqc oc, mbuo mangc jienv doqc. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 21 yiemc taux 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux duqv maaih lamh longc nyei gong gauh camv nor, yie yaac maiv hiuv duqv oix zuqc ginv haaix nyungc gauh longx. Naaiv i diuc baeng jienv yie, yie haiz oix mingh caux Giduc yiem gauh longx. Naaiv maiv maaih aqv. Mv baac yie ziangh jienv se weic meih mbuo gauh longc jienv jiex. Naaiv jienv nyei bun mbuo, ih hnoi yie naaic taux naaic, mbuo mouz laanh mienh, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc naaic gaax ganh, yie ziangh weic haaix dauh? Yie ziangh weic haaix nyungc? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo zueiz jienv naaiv naaic, yie mbuo horpc zuqc naaic taux naaiv joux waac, yie ziangh weic haaix dauh? Yie ziangh weic haaix nyungc? Liuz se gorngv ninh mbuo haih dau taux naaic, cuotv liuz ninh mbuo haih dau taux naaic, ninh mbuo nyei maengc gengh piatv, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mouz deic nyei maengc. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv weic zuqc ninh mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei mienh. Zaangc Diex, weic naaiv ih ndorm tov Ziouv Singx Lingh njaaux taux ninh mbuo, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv hnangv nor liepc ngaengc waac gorngv ninh mbuo laengz ziangh weic Ziouv. Yie mbuo haih hnangv nor dau nyei fai? Hnangv Baulo nor gorngv ninh laengz ziangh weic Ziouv. Yie mbuo mouz laanh mienh hnangv nor dau nyei fai? Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, ken yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh. Weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, yie mbuo ziouc hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Yie mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, yie mbuo hnangv wuov nor fu-sux ninh, yie mbuo hnangv nor muangx ninh nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Da'yietv lorqc, hnangv yie gorngv taux mbuo nor, mbuo naaic taux mbuo ganh oc, mbuo ziangh weic haaix nyungc? Mbuo ziangh weic haaix nyungc fai ziangh weic haaix dauh? Baulo ninh gorngv, yie ziangh se weic Giduc. Hnangv naaiv yie naaic gaax mbuo, mbuo ziangh weic haaix dauh? Yiem naaiv zueiz jienv naaiv, yie hiuv duqv gorngv mbuo dau nyei waac mv fih hnangv. Mbuo maaih camv dauh zueiz jienv naaiv mbuo dau mv fih hnangv oc. Maaih deix mbuo hnamv gorngv, yie ziangh nor weic nyei fu'jueiv. Se gorngv mv maaih fu'jueiv nor, zungv hnamv mv oix ziangh loh. Maaih deix gorngv weic nyei auv, weic nyei nqox ninh mbuo ziangh naaic hnangv nor. Maaih deix gorngv weic gong, yie ziangh weic norm gong, weic zuqc mbuo longc mbuo ziangh hoc camv gorngv zoux mbuo nyei gong, mbuo ziangh daaih weic naaic gong. Maaih deix mbuo gorngv weic zinh nyaanh nyei jauv, yie ziangh naaic weic nyaanh, yie nyei maengc daaih lorz nyaanh nyei jauv. Haaix nyungc daaih lorz nyaanh nyei jauv? Maaih ziex dauh maaih ziex nyungc nyei oc, mbuo ziangh weic ziex nyungc nyei. Mv baac se gorngv oc, mbuo haih dorh mbuo ganh oc, haih dorh mbuo ganh taux dongh nqa'haav laai jiex wuov diemv qiex, dongh mbuo bueix jienv oc, mbuo tauv dongh nqa'haav laai jiex wuov diemv qiex, mbuo haih dorh mbuo mingh taux norm ziangh hoc nqa'haav laai diemv qiex. Se gorngv mbuo haih yienc nor, mbuo bueix jienv mbuo tauv nqa'haav laai diemv qiex, mbuo mangc nzuonx mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haih yienc jiex daaih nyei sic nor, mbuo oix yienc haaix nyungc? Se gorngv mbuo haih zoux haaix nyungc ganh nyungc nor, mbuo oix zoux haaix nyungc? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Mienh gorngv taux maengc oc, yiem naaiv seix zaangc naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc naaic, mienh gorngv taux mbuo nyei maengc nor, se gorngv mbuo nzuonx seix mi'aqv oc, mienh faaux naaiv daaih gorngv taux mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo gorngv nyei sic naaic zien nyei fai? Fai gorngv ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv mv baac ninh mbuo zuqc ga'baeqc taux mbuo nyei maengc nqa'haav laai jiex nzunc? Yie gorngv mbuox mbuo, nyei die nyei nzipc liouh, yie gorngv mbuox nyei die, ninh nzuonx seix naaic nduqc nyungc ninh zuqc bun yie oc. Ninh nyei nzipc liouh naaic mv zeiz gorngv jaa-dingh jaa-dorngx oc, faix yiem dorh hlo daaih zoux ziex nyungc ninh zoux gong kouv gorngv tengx ziex nyungc mi'aqv, mv zuqc liouh nyungc yie oc. Maaih haaix nyungc naaic ninh qiemx zuqc haih nyanc duqv naaic mv hoic ninh maengc naaic gunv longc aqv, gunv mingh nziaauc, gunv mingh ziex norm dorngx. Yie hnangv nor gorngv, ninh mbuo zueiz jienv naaiv mbuo haiz taux mbuo naaic ninh mbuo daaih hnangv nor gorngv. Mv baac nduqc nyungc nzipc liouh yie gorngv mbuox ninh aqv, bun taux yie ninh dorn hlo dauh nor oc. Nduqc nyungc yie oix longc naaic, dongh ninh nzuonx seix mingh oc, yie faaux mingh souv jienv mienh nyei nza'hmien, laangz zong mienh nza'hmien, jiu-baang mienh nza'hmien, hmuangv doic mienh nza'hmien, dongh yie gorngv taux ninh nyei maengc naaic, yie mv zuqc gorngv-baeqc. Se gorngv yie gorngv taux ninh benx kuv mienh nyei mienh oc, ninh gengh benx kuv mienh nyei mienh. Benx zingx nyei mienh, ninh gengh benx zingx nyei mienh. Benx ziepc zuoqv nyei mienh, gengh benx ziepc zuoqv. Mv zeiz gorngv faaux mingh Janx nyei waac gorngv mouz laanh mienh oc, oix zuqc gorngv-baeqc taux janx-daic. Yie mv oix benx dongh nyungc maengc oc. Yie gorngv mbuox ninh, meih nyei fuqv bun yie taux nqa'haav laai jiex wuov nyungc nor, meih nzuonx seix mingh bun yie haih gorngv zien nyei taux meih nyei maengc. Naaiv jaaix jiex nyei zingh nyeic, naaiv jaaix jiex nzipc liouh, benx meih nyei nzipc liouh bun yie dongh mv zeiz gorngv haih longc duqv mv baac haih siou yietc seix. Naaiv hnangv nor nyei yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo nzuonx seix mienh hnangv nor gorngv taux mbuo maengc, gauh jienv jiex Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux mbuo maengc. Mv zeiz mienh gorngv oc. Mienh deix baav haih gorngv-baeqc taux mbuo maengc, mv baac Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc. Meih mbuo, mbuo oix mienh hnangv nor jangx taux mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei oc, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc ziangh weic Ziouv. Ziangh weic Ziouv nyei mienh oix zuqc hiuv duqv maengc nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc maaih hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh. Gorngv Tin-Hungh oix ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo jauv yiem naaiv seix zaangc hnangv, oix zuqc maaih hnyouv hiuv, maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv ei Tin-Hungh. Naaic mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, naaic mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Naaic Ging-Sou njaaux taux gorngv, guai jiex dauh mienh oc, Solomon oc, ninh gorngv setv mueiz naaic dongh naaiv aqv, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac. Hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh naaic, mbuo mouz laanh mienh nyei mouz deic yiem maengc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo ziangh weic haaix nyungc? Da'yietv oc, se gorngv mbuo ziangh weic Ziouv nyei mienh nor, mbuo laengz ziangh weic Ziouv nyei mienh oix zuqc hiuv duqv maengc nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen. Mouz deic naaic zoux haaix nyungc mbuo yiem naaiv baamh gen nyei? Maaih deix gorngv la'guaih ziangh hnangv lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mv zeiz la'guaih ziangh. Oix hiuv duqv maengc nyei mouz deic, oix zuqc hiuv duqv gorngv oc, oix zuqc hiuv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zeix mbuo daaih dauh Ziouv naaic, mbuo mv haih hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Maiv maaih Yesu, jang mbuo baaux diuh zungv oc, maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh kaux dorngx, maengc maiv lamh hnamv dorngx, maengc maiv lamh bangc dorngx. Maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc lorqc. Diuh nzung ninh hnangv nor gorngv. Naaic gengh jienv gorngv mbuo Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic njaaux taux mbuo gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic hnangv nor. Oix hiuv duqv mbuo nyei mouz deic oc, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz hiuv duqv Tin-Hungh waac daaih mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih ei jienv Tin-Hungh. Ninh nyei mouz deic naaic yiem ninh nyei waac bun taux mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih liuz mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux, la'guaih yiem mv zeiz oc. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux yiem naaiv seix zaangc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih weic mbuo leih go ninh oc, weic mbuo zoux zuiz. Ninh bun Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv benx kuv fienx oc, weic mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo maaih mouz deic bun mbuo. Ninh zeix mbuo, ninh zuoqc mbuo, ninh maaih mouz deic bun mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh. Weic naaiv se gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc taux nqa'haav laai diemv qiex, hnamv nzuonx nyei mienh oc, weic zuqc mbuo mv zeiz ziangh ei jienv mbuo mouz deic. Zorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc taux nqa'haav laai diemv qiex, mbuo mangc mv duqv mbuo buangh Yesu aqv, mbuo ziangh ei jienv mbuo mouz deic. Mbuo ganh hiuv duqv nyei, weic zuqc Baulo ninh gorngv, meih mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc kauv mbuo ganh, weic zuqc mbuo kauv mbuo ganh, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo sienx fai mv sienx. Naaiv mbuo mangc tiuv nyei, mbuo buatc mienh nzuonx seix bueix jienv ndau oc. Yie buatc camv nyei mienh, se gorngv ninh mbuo gorngv yie mbuo zuov duqv buangh Yesu aqv oc, mbuo hiuv duqv ninh mbuo ziangh buangv ninh mbuo mouz deic nyei mienh nyei. Mv baac maaih deix nor ninh mbuo feix duqv naaiv feix duqv wuov, oix mingh yienc naaiv oix mingh yienc wuov. Dongh nyungc mienh mbuo buatc ninh mbuo hnamv nzuonx, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mouz deic naaiv seix zaangc nyei, mv baac ninh mbuo mv ziangh ei jienv. Mbuo laengz ziangh weic Ziouv nyei mienh aeqv, ziangh bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc nyei mienh oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc ninh gorngv, meih mbuo nyei sin se maiv zeiz mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei, weic Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo ganh nyei sin taaih Tin-Hungh. Laengz ziangh weic Ziouv nyei mienh aeqv, ninh mbuo oix zuqc ziangh weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Mv joux waac zuqc porv mengh oc. Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic buangv nzengc mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc haih tipv bieqc ninh njang-laangc. Mv maaih haaix nyungc mbuo zoux daaih bun ninh haih ndortv njang-laangc. Mv maaih haaix nyungc mbuo zoux daaih bun ninh haih ndortv oc fai haih tipv bieqc ninh njang-laangc. Tin-Hungh naaic buangv nzengc njang-laangc mi'aqv. Mv baac naaiv nyei waac nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Mienh naaic ninh mbuo mangc mv buatc Yesu, ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh oc. Mv baac ninh mbuo mangc buatc sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo gorngv, Ov, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Se gorngv sienx Tin-Hungh mienh aengx taux Yesu hnangv nor nor, gorngv Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn mbuo buatc maaih hnamv oc. Tin-Hungh zoux hnangv nyungc guangc zuiz nyei gorn oc, mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, mbuo buatc aengx taux mbuo nyei maengc nor gorngv naaic naaiv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc aqv. Naaiv eix leiz naaiv hnangv nor, mbuo taaih Tin-Hungh aqv, weic zuqc mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 31 yiemc gorngv, maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux nyei weic bun mienh taaih Tin-Hungh fai gorngv weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc fai gorngv bun mienh bouh Tin-Hungh faaux, liemh nyanc liemh hopv nyei ga'naaiv oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo ei Tin-Hungh mienh, zien sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyanc nyei jauv, mbuo hopv nyei jauv, mbuo zungv oix zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Maaih leiz gorngv, yie nyanc naaiv oc, mienh buatc yie nyanc naaiv oc, buatc yie hopv naaiv oc, mienh ceng Tin-Hungh nyei fai? Naaiv naaic mbuo haaix nor naaic taux oc. Liuz horpc zuqc mv horpc zuqc zoux naaic mbuo hiuv duqv mi'aqv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv mbuo nyanc fai hopv fai fiuv jiex nyei sic oc, nyanc hopv nyei jauv hnangv, mv baac mbuo zoux naaic bun Tin-Hungh duqv mbuox duqv njang-laangc fai? Mienh buatc yie nyanc, buatc yie hopv naaic, mienh ceng Tin-Hungh nyei fai gorngv, o, deix Tin-Hungh nyei mienh naaic nyanc duqv longx haic, goux duqv ninh mbuo sin longx haic, hnangv nor nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv Ging-Sou nyei I^saa^yaa Sou 43 zaang da'6 yiemc gorngv, se da'faanh gan yie nyei mbuox heuc nyei mienh, dongh yie zeix daaih nyei mienh oc, ninh gorngv dongh yie zeix daaih weic bun yie nyei mbuox duqv njang-laangc, se yie nanv daaih zeix daaih nyei mienh. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, yie zeix mbuo daaih, yie nanv mbuo daaih oc, longc nie nanv daaih benx daaih oc, bun nyei qiex bieqc mbuo daaih, nyei mouz deic bun mbuo naaic, bun meih mbuo, bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Se gorngv gorngv taux naaiv, mbuo mv bieqc hnyouv nor zoux domh mienh zoux fu'jueiv mbuo buatc oc. Mbuo maaih fu'jueiv mienh, se gorngv mbuo fu'jueiv oc, Ging-Sou ninh gorngv fu'jueiv tongx nimc Tin-Hungh, tongx nimc diex maac, bun maa die orn-lorqc nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mengh baeqc cong-mengh haaix dauh hiuv duqv nyei oc. Mv baac zorqv fu'jueiv oc, mv tongx nimc Tin-Hungh, mv tongx nimc diex maac mienh, bun maa bun die mbungv latv nor. Yie mv maaih jiex mbungv latv nyei baengc, mv baac yie maaih mbungv mun nyei baengc oc. Yie hiuv duqv ndongc haaix mun ndongc haaix kouv. Maaih linh maaih louc mun jienv daaih mv haih longx oc. Fu'jueiv mv muangx waac hnangv nor, meih nyei mbungv naaic zanc-zanc maaih linh maaih louc latv jienv oc, mv longx. Kuonx meih hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo haiz maaih mienh gorngv, o, naaic nyei dorn aqv, naaic nyei sieqv aqv, naaic nyei fun aqv, naaic meih fun hnangv nor hnangv nor longx oc, mbuo haiz maaih orn-lorqc gorx zeiz hnangv. Mienh gorngv naaic haaix dauh haaix dauh nyei fu'jueiv aqv, mbuo zungv zuqc gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh gorngv naaic Yesu mienh aqv. Se gorngv mbuo ziangh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc naaic gorngv Yesu nyei mienh aqv. Mbuo nyei fu'jueiv oc, maaih mbuo nyei mbuox caux jienv. Hnangv nyei dorn oc, se gorngv ninh zoux haaix nyungc oc, mbuo buatc haengh douh ninh gorngv, yie buangh meih dorn mi'aqv loh, ndaangc yie buangh ninh, ninh gorngv ninh buangh nyei dorn mi'aqv. Ninh gorngv mbuox nyei dorn, o, meih dorn tengx ninh mborqv nzox ninh a'hneiv haic. Gorngv bun yie a'hneiv nzengc, yie gorngv, o, hnangv nor naaiv ndongc naaiv bun yie ndongc naaiv a'hneiv oc. Hnangv nor mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz mienh gorngv naaic Yesu mienh aqv. Se gorngv mbuo mangc taux mbuo mangc Njopv wuov buonv sou mbuo hiuv duqv oc. Mienv oc, youh mingh youh daaih oc. Liuz lorz gaax mienh mangc gaax hnangv nor, liuz Tin-Hungh naaic gaax mienv oc, meih buatc yie nyei bou Yopv wuov dauh nyei fai? Ninh mv hnangv mienh oc. Ninh gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei m'zing mangc mingh mangc daaih lorz ziepc zuoqv gan longx nyei mienh. Se gorngv mbuo oix ziangh oc, mbuo oix laengz ziangh gan Tin-Hungh nyei mienh, laengz ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic, oix zuqc ziangh bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, nyungc-nyungc mbuo ziangh nyei naaic, mienh buatc taux naaic aengx taux Tin-Hungh. Naaic hnangv nor. Laengz ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic, ziangh weic mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh zoux kuv, zoux nyei gong oc, fai gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv fai kuv sic jauv. Mbuo mv zeiz ziangh weic mbuo ganh aac, mbuo ziangh naaic mbuo nyei maengc hnoi-hnoi zunh kuv fienx. Hnoi-hnoi zunh kuv fienx oc, mv baac mbuo qiemx zuqc mbuo nyei nzuih gorngv kuv fienx weic zuqc mienh mangc mv cing yiem maengc oc, mv baac ninh oix zuqc haiz taux longc mbuo nyei nzuih. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Dang naaic mienh mv zuqc gorngv, mienh mangc duqv buatc mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv dang nor, liuz mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc zunh kuv fienx nyei. Mienh mangc taux mbuo nyei maengc naaic, mienh gorngv sienx Yesu mienh. Mbuo nyei laangz zoqc gorx, mienh zoqc gorx, sienx Tin-Hungh mienh, zorqv haaix dauh gan longx Tin-Hungh, mienh fungc mv hiuv duqv oc. Naaiv hnangv nor nyei, meih mbuo zoux dang nyei mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih Zaangc Diex, fai gorngv bun Zaangc Diex mbuo duqv njang-laangc. Mbuo zuqc zoux kuv sic bun mienh haih mangc duqv buatc oc. Naaiv hnangv nor nyei, mv daan gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mv baac mbuo zuqc zoux kuv sic. Matv^tai Sou da'5 zaang 16 yiemc. Mienh buatc mbuo zoux nyei, ziangh nyei, nuqv taux mbuo Zaangc Diex nyei fai? Naaiv naaic taux hnangv nor nyei. Ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic, mbuo zoux mbuo ziangh weic nuqv taux Zaangc Diex. Naaiv hnangv nor. Yie gorngv taux naaiv, yie gorngv zoux zingx nyei jauv yiem mbuo maengc nor, maaih deix mienh mbuo gorngv, maaih deix mienh baac zoux duqv muonc haic. Yie jangx zuqc wuov zanc oc, yie mbuo gorngv, yie mbuo caux nyei die mbuo juangc jienv yiem leiz maaiz duqv norm biauv daaih maaih buov douz dorngx nyei. Yie mv mingh gaeqv jiex zaangh oc, mv baac janx gorngv, ndongc buov douz zaangh zuqc mingh lomc gaeqv nor, janx gorngv zuqc mingh zorqv jienv permit nor, yie mingh zorqv jienv permit. Yie naaic janx, janx doqc, janx gorngv, zaangh meih mingh lomc haaix dauh gaeqv duqv nyei. Mv baac deix zaangh naaiv oix zuqc king njiec ndau mingh, mv ziangh jienv gorn meih se haih gaeqv duqv, meih se haih gaatv duqv oc, ndongc njoux gaatv duqv. Mv baac se gorngv oc, meih gaatv, meih deix mienh oc, ziangh jienv ndiangx-daic orqc, mv baac ninh mbuo goix mi'aqv. Liuz wuov zuqc hnoi yie caux jienv deix mienh mingh gaeqv zaangh orqc, liuz ninh mbuo cie naaic gaeqv duqv zaangh yaauc gorx, ndiangx-daic orqc, buatc ninh mbuo goix mi'aqv. Ndaam meih sienx Tin Hungh maaih deix za'hnangv nor goix mi'aqv, zoux ziex nyungc nyei orqc. Mv baac yie mingh haaix ndau gaeqv baac ndiangx-laatv ndiangx-laatv, yie gorngv, Aav, meih naaic yie wuov naaiv lomc, mv maaih haaix dauh buatc orqc. Meih ganh Janx hnangv nor gorngv liuz, meih taux naaic ei jienv gorngv Janx Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc muangx hungh jaa, se gorngv ninh zuqc nyei jauv orqc. Se gorngv mv zuqc mbuo mv zuqc muangx, mv baac zuqc zuqc muangx nyei. Janx gorngv king njiec ga'ndiev ndau da'gaatv orqc. Liuz wuov zuqc mienh nyei ndiangx gaatv buangv ninh mbuo cie mi'aqv, ninh mbuo ndiangx yaauc gorngv fungc aqv. Yie mbuo ndiangx naaic maaih deix latv deix nyei, mv yaauc, gaatv daaih tor jienv nzuonx. Liuz mv baac yie mv mingh jiex diuh jauv orqc, wuov jiex Njoux mienh jauv wuov, liuz yie taux da'jiouh ndaangc taux jiouh maaih diuh jauv faaux jiex mbong go gorqv, yie mv mingh jiex diuh jauv, gan jienv mienh mingh hnangv. Liuz nzuonx nyei ziouc doix jienv mba'hnoi aengx gorn norm coc orqc. Liuz yie niouv jiex orqc, liuz niouv jienv nyei truck njiec, liuz domh Ford F-150 wuov njiec. Liuz dongh norm coc kov gorngv ziangh auv mingh hnangv orqc, liuz meih zoux jienv sou ndiev, niouv jienv cie njiec. Yietv taux norm kuotv orqc, za'naaic maaih norm kuotv za'naaic ndiangx orqc, njiec nyei jauv naaic daaih mv maaih kuotv, daaih maiv maengh maiv hmuangx nyei, weic zuqc ndiangx torngv jienv mba'hnoi orqc. Mv baac njiec taux norm dorngx liemh zeih maaih norm kuotv orqc, tong daaih nyunc daaih aengx njiec norm dorngx, yie za'naaic m'zing za'naaic mangc mv buatc mingh. Mangc mv buatc za'naaic mv haih niouv cie orqc, za'naaic cie za'naaic yietv pien daaih orqc, liuz yiem jienv wuov mbaengx gu'nguaaic. Naaiv se gorngv mbuo m'zing mv buatc gorngv haeqv mbuo, mbaengx jienv daaih hlang gorx liuz, biei norm cie naaic guinh jienv orqc, cie za'naaic doix jienv norm cie youc, doix jienv norm coc norm dorngx gorqv youc maaih jienv nie mau nyei, liuz cie ga'sie za'naaic naetv jienv norm dorngx, biei norm cie guinh jienv orqc, yiem jienv naaic gu'nguaaic. Liuz mv hiuv duqv hnangv nor zoux nyei maa gorngv, O, Ziouv tengx oc nor, gorngv joux waac hnangv. Yie gorngv heuc ninh kungx cuotv nor. Liuz ninh cuotv, yie zungv kuv mv bungx cie daic. Ninh yietv cuotv mingh hnangv, yie cuotv mingh orqc. Liuz mangc buatc cie hnangv nor mbaapv jienv naaic, mv hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Liuz gan jienv mienh njiec ndiev daaih, mv maaih za'naaic mv maaih cell phone orqc, gan jienv njiec ndiev daaih, dorh jienv njiec taux ndiev daaih liuz daaih korv Janx. Korv liuz zuov lauh gorx Janx daaih tor orqc. Liuz Janx daaih kaav bangc ninh dorh domh cie daaih tor, liuz ninh longc tor cie, tor jienv deix biei norm cie daaih mv zuqc orqc. Janx gorngv tor jienv cuotv daaih. Liuz yie jangx mv haih la'kuqv ninh gorngv mbuox yie nyei waac, Meih aeqv, daaih meih mv horpc zuqc daic nyei hnoi orqc. Naaiv hnangv, naaiv mv maaih haaix dauh guaix hnangv nor, cie hnangv nor mbaapv jienv nyei, cie naaic biei norm cie nyei jienv guaix guinh jienv, mv baac cie ndoqv yaac guaix naetv jienv naaic nie orqc. Liuz guaix nyei naaic liuz tor cuotv daaih orqc, tor cuotv daaih, cie nor longx deix deix. Hnamv zaic orqc. Mv baac liuz yie nyei hnyouv orqc, lauh nyei jiex daaih yie hnamv taux gorngv, Meih hnamv gaax orqc, se gorngv yie mv zingx nimc ndiangx yie wuov lomc orqc, se yie mingh wuov lomc nimc nor, yie hnangv naaiv gorngv heuc Ziouv tengx yie. Zeiz hnangv. Ziangh bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Dongh hnoi naaic yie sienx gorngv mv daan yie maa, mv baac dongh yie ga'hlen nyei mienh dongh ninh mbuo buatc nyei, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc ziangh hnangv nor. Naaiv ziangh bun Tin-Hungh duqv njang-laangc norm-norm ziangh hoc zanc-zanc nyei, mv gunv yiem lomc zaangc fai liemh ndiangx fai orqc, dongh guaix cuotv daaih nyei, Tin-Hungh bun daaih nyei. Mbuo gengh zuqc zoux daaih hnangv nor. Laengz ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic, ziangh weic longc nzengc hnyouv orqc. Mv daan gorngv fu-sux ninh, longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Hnangv Matv^taai Sou gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh orqc. Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc. Mbuo haih hnamv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh. Weic mbuo haih, mbuo hiuv duqv ninh, mbuo haih hnamv ninh, mbuo se haih ei ninh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux da'nyeic nyungc. Se gorngv mbuo ziangh weic Ziouv nyei mienh orqc, mbuo laengz ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic, mv daan gorngv ziangh weic hiuv duqv mbuo nyei mouz deic nyei mienh hnangv, mv baac mbuo oix zuqc ziangh weic Ziouv mienh naaic, mbuo nyei, mbuo oix zuqc maaih hnyouv orqc, maaih hnyouv hiuv fai gorngv maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Da'nyeic nyungc naaic hnangv nor, laengz ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic oix zuqc maaih hnyouv hiuv, maaih hnyouv ziangh horpc Ziouv. Hipv^lu Sou ninh hnangv nor gorngv, Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc ninh gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh horpc a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Ninh gorngv bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix. Mv maaih sienx fim naaic, mv gunv haaix nyungc baac hnangv mbuo tov nyei, mbuo tov mbuo zungv mv sienx naaic, hnangv naaiv haih maaih tov duqv orqc? Maaih camv gorngv mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo maengc, mbuo zungv mv sienx gorngv haih zoux cuotv daaih hnangv nor. Mbuo la'guaih gorngv liuz mangc gaax cuotv fai, mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Ninh gorngv leiz naaiv, hnangv mienh sienx Tin-Hungh lorqc, mbuo mv zeiz gorngv, o, la'guaih mingh seix mangc gaax sienx Tin-Hungh gaax, guaih seix gaax, mv zeiz orqc. Mbuo gengh sienx gorngv maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh oix bun zingh nyeic mbuo nyei fai? Mv dauh Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, mbuo sienx naaic nyei fai? Za'gengh maaih Tin-Hungh nyei fai? Za'gengh, se gorngv mbuo mangc taux nor, mangc taux zeix daaih nyei ga'naaiv naaic, mbuo ndongc haaix hiuv duqv gorngv maaih zeix nyei wuov dauh. Mbuo mangc taux baamh mienh nyei sin orqc, mbuo hiuv duqv maaih zeix wuov dauh orqc, mv cangv bouc mv la'guaih haih maaih mbuo nyungc sin. Mbuo maaih baengc orqc, janx gorngv norm jaan mv zoux gong nor, norm jaan mv zoux gong hnangv naaiv ziangh sin mun nzengc. Norm jaan naaic zoux haaix nyungc orqc, mbuo zungv mv hiuv duqv, mv baac haih zoux ziex nyungc sic. Tin-Hungh zeix daaih gengh mbuoqc horngh gorngv Ndaawitv Hungh Diex gorngv orqc. Mbuo buatc taux naaiv Hipv^lu Sou ninh gorngv, ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic oix zuqc maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, oix zuqc maaih hnyouv, maaih sienx fim nyei maengc oc. Sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac nyei naaiv, sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, sienx Tin-Hungh gorngv nyei oc. Mv daaih hnangv oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac se daaih haih sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Hiuv duqv Tin-Hungh waac nyei mienh se daaih haih hnamv Tin-Hungh oc. Hnamv Tin-Hungh mienh se daaih haih ei Tin-Hungh. Naaic maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo mv haih gorngv yie zuqc hnamv Tin-Hungh, yie oix hnamv Tin-Hungh. Se gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, meih mv haih hnamv Tin-Hungh waac, meih mv haih ei Tin-Hungh, naaic oix zuqc hnangv nor nyei yiem mbuo maengc naaic. Weic naaiv mbuo buatc maaih mienh camv gorngv sienx daaih mv ei Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo se daaih mv haih ei Tin-Hungh. Naaiv naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Ziangh weic Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv hiuv, maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv ei Ziouv nyei eix oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo se gorngv meih sienx Tin-Hungh meih mv maaih hnyouv ei Tin-Hungh naaic, meih hnangv nor sienx Tin-Hungh oc. Naaiv se mbuo nyei maengc nyei mouz deic, naaiv se jiu-baang nyei mouz deic. Tin-Hungh nyei eix bun taux mbuo naaic, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'feix gorngv, Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux yaac oix bun mbuo hiuv ninh. Tin-Hungh mv oix bun haaix dauh ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv mbuo haaix zanc mingh mbuox mienh taux kuv fienx oc. Mbuo nyei maengc oix zuqc zunh kuv fienx oc. Mbuo nyei nzuih oix zuqc zunh kuv fienx oc. Weic zuqc mbuo nyei maengc mv oix bun mienh ndortv deic nyuoqc. Mbuo zoux nyei mienh maaih camv mienh mbuo zuqc lorz mv duqv qangx daaih ki, lorz duqv qangx daaih mv oix sienx aqv, aengx buatc mbuo nyei maengc mv ziangh mv doix oc. Ninh mbuo daaih dongh naaic, mbuo oix ziangh nyei, yie hnamv zaaic oc. Maaih deix nor mbuo nyei maengc mv zeiz ziangh weic bun mienh oix sienx oc. Mv baac deix baav mbuo nyei maengc ziangh weic bun mbuo fu'jueiv oix sienx oc. Naaic hnangv nor nyei, weic naaiv mbuo gengh zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv hnangv nor, daaih Tin-Hungh mv oix haaix dauh zuqc mietc, ninh oix yietc zungv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo daaih mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic. Zoux haaix nyungc mbuo mv dingh liouh nyei, mbuo nyei maengc, mbuo nyei qangx, mbuo qiex, mbuo maaih nyei, mbuo zuqc mbuox oc. Mbuo nyei jiez gorn yiem mbuo nyei hmuangv doic, dongh mv gaengh sienx deix mbuo mbuox mbuo nyei fu'jueiv. Liuz mbuo muoz-doic cien-ceqv oc. Liuz yiem mbuo laangz zong doic, mbuo jiu-baang doic. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo nyei maengc ziangh doix-diuc Ging-Sou, gorngv gauh mbui jiex nyungc-nyungc dongh mbuo haih gorngv nyei. Maaih deix mbuo gorngv, yie mv haih gorngv kuv fienx lorqc, mbuo mv zuqc gorngv camv oc. Mv baac mienh buatc mbuo duqv goiv yienc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc oc. Zinh ndaangc mbuo gaengh sienx Tin-Hungh, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih juangc laangz mienh hnangv nor mv haih mangc buatc mbuo. Mbuo nyei muoz-doic, mbuo haih nziaauc doic, cien-ceqv doic hnangv nor mv buatc taux mbuo oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh oc, weic bun cing gorngv caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Naaic ninh gorngv eix leiz hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Weic naaiv mbuo zanc-zanc zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic mbuo buatc nyei, maaih dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh oc. Ninh sienx Tin-Hungh, ninh yaac ziouc wuom maiv leiz daaih dongh wuov dauh mienh. Ninh oix longc nyaanh maaiz Singx Lingh oc. Bide gorngv mbuox ninh, meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh maaih eix leiz gorngv mv duqv njoux nyei mienh, mv sienx Yesu nyei mienh. Mv baac ninh gorngv ninh sienx nyei, mv baac ninh yaac zungv ziouc wuom maiv leiz mienh. Zoux faatv nyei mienh, zoux mienv nyei mienh, Simon wuov mbuo buatc nyei oc. Naaic mbuo buatc taux mengh nyei hnangv nor nyei. Naaiv naaic mbuo nyei maengc oix zuqc mbiuv dongh mbuo sienx nyei. Mbuo nyei maengc oix zuqc doix-diuc mbuo sienx nyei. Naaiv naaic Janx nyei waac naaic hungh hec gorngv mbuo mienh nor aqc gorngv mbuo nyei belief, mbuo sienx nyei oc, mbuo nyei belief naaic oix zuqc reflect on mbuo nyei behavior. Mbuo zoux nyei sic naaic aengx taux mbuo sienx nyei jauv oc. Liuz mbuo zoux nyei sic naaic aengx taux mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic oix zuqc maaih hnyouv hiuv, oix zuqc maaih hnyouv hnamv, oix zuqc maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac. Ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic oix zuqc maaih hnyouv hiuv Yesu Giduc caux ninh zoux nyei gong. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc oc, Baulo ninh gorngv, yie dingc hnyouv. Baulo ninh gorngv, yie dingc hnyouv, yie kungx oix hiuv Yesu Giduc, yaac gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Baulo gorngv nduqc nyungc, nduqc nyungc oc, yie oix hiuv naaic, oix hiuv duqv Yesu Giduc. A'jang ninh gorngv ninh ziangh se ziangh weic Tin-Hungh. Ih zanc ninh gorngv ninh oix hiuv duqv nduqc nyungc. Yiem meih maengc naaic meih hiuv duqv haaix nyungc jienv jiex? Maaih deix mienh naaiv hiuv duqv dauh mienh ninh mbuo funx duqv jaaix gorngv oc. Zeiz haac, hiuv duqv dauh mienh maaih dien mengh hoc ninh mbuo caux amx fangx, oix heuc ninh mbuo faaux mbuox ninh mbuo zeiv. Buatc maaih deix faaux fangx, yie gorngv taux naaiv, yie mingh ndie-sai biauv buatc ninh, haaix dauh maaih mengh hoc ninh hiuv duqv nyei mienh nor, amx fangx naetv jienv njongc. Orqc, yie nor nduqc nyungc nduqc dauh mienh yie oix hiuv duqv oc, yie hiuv duqv camv nyei maaih ziex dauh. Zinh ndaangc yie buangh zuqc ziex dauh dongh ih jaax hnoi dongh mbuo buatc zunh doz yiem cuotv fangx-nangh fai fangx-linh fai maaih ziex dauh yie buangh yaac maaih ziex dauh duqv amx fangx daaih nyei, zinh ndaangc mv baac zuotc jienv zoux nyei. Mv baac yie hoqc duqv yietc nyungc oc, nduqc nyungc dongh yie oix hiuv duqv naaic Yesu Giduc. Hiuv duqv Yesu Giduc caux ninh daic liuz aengx nangh daaih nyei qaqv. Mv nyungc qaqv nor, Baulo ninh gorngv mbuo buatc taux ninh zoux nyei gong naaic, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong nyei qaqv naaic hnangv nor. Mbuo oix hiuv duqv gorngv, o, yie hiuv duqv. Maaih deix mienh gorngv, yie hiuv duqv ndau mungv nyei domh jien nor. Maaih deix mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh nyei zoux dongh zoux hlo dauh mienh nor, mbuo haiz a'hneiv gorngv duqv nanv daaih buoz haiz a'hneiv gorngv. Naaiv liuz daaih ziangx mi'aqv oc, hnangv nor maaih haaix nyungc jaax-zinh bun meih, maaih haaix nyungc eix leiz bun meih, mv maaih haaix nyungc. Mv baac yie gorngv mbuox, hiuv duqv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Meih qiex dangx mi'aqv oc, lingh wuonh yietc liuz mv daic, yiem deic nyuoqc fai yiem tin-dorngh. Se gorngv meih yietc liuz duqv yiem tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem naaic, mv jaaix jiex bun meih fai oc? jaaix jiex nyungc-nyungc bun meih. Weic naaiv oc, Baulo ninh gorngv, yie dingc hnyouv, yie kungx oix hiuv Yesu Giduc, yaac gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv Baulo ninh gorngv haaix dauh oix ceng, oix zuqc ceng Yesu Giduc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hiuv duqv jienv jiex jaaix jiex dauh mienh oc, mbuo haih gorngv Yesu Giduc dongh jienv jiex jaaix jiex dongh mbuo hiuv nyei. Ziangh weic ninh nyei mienh fai ziangh weic Yesu nyei mienh oc, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai Sou 2 zaang 15 yiemc ninh gorngv mbuo zuqc njiec qaqv hoqc Tin-Hungh nyei waac bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou longc gorx hnyouv bun Tin-Hungh horpc hnyouv nyei. Naaiv deix gengh hnamv zaaic mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih haaix dauh mienh zungv longc ninh mbuo maengc faan mv buonv sou. Mbuo haaix dauh njiec qaqv gorx hoqc mv buonv sou daaih bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie mv oix naaic gaax sung buoz mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie naaiv mienh haaix dauh doqc jiex mv buonv sou oc. Weic zuqc naaic dangh mbuo gorngv sung daaih gorngv zoux mbuo nyaiv oc. Mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo doqc sienx Tin-Hungh ziex ziepc hnyangx, mv buonv sou 66 buonv hnangv oc. Mbuo zungv mv doqc jiex. Yesu gorngv nyei waac zungv mbuo mv hiuv duqv. Yesu zoux mbuoqc horngh sic mbuo zungv mv hiuv duqv. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv Yesu nyei qaqv, corc mbuo mv buatc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaiv jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic naaiv oc, mbuo maaih qangx doqc Ging-Sou. Mbuo maaih qangx hoqc Ging-Sou, maaih qangx mbuo ganh yiem buonv-deic maengc doqc. Tin-Hungh nyei waac oc maaih qaqv haih yienc mbuo nyei maengc. Mv maaih dieh nyungc oc. Cuotv liuz naaic, weic naaiv ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc hnamv Tin-Hungh waac, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic mv daan gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih mouz deic hnangv. Mbuo zuqc longc duqv horpc mbuo nyei maengc, oix zuqc longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Ging-Sou yiem E^fe^so Sou 5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, heuc mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc ih gitv lungh ndiev gengh orqv haic. Yie hiuv duqv mbuo zuqc zoux gong oc, maaih ziex dauh zoux 8 mong, 10 mong oc, maaih ziex dauh zoux 10 diemv, mbuo mienh waac maaih deix mienh gorngv 10 diemv fai 8 diemv nyei gong. Maaih ziex dauh mbuo mangc TV camv gormx fungc aqv oc. Maaih ziex dauh mbuo muoqv mbuo ga'jaa sic camv gormx fungc aqv oc. Mv baac mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnangv nor ngorc Tin-Hungh waac ndongc naaiv nyei fai? Fai mbuo mv haih doqc nyei mienh mbuo muangx nyei fai? Ih zanc naaiv mv haih doqc mienh haih muangx nzengc aqv. Mbuo ndongc naaiv ngorc Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh nyei waac gauh kuv jiex mueiz-dorngh, gauh gaam jiex mueiz-dorngh. Mbuo ndongc naaiv ngorc Tin-Hungh nyei waac nyei fai oc? Fai gorngv Tin-Hungh waac ndongc haaix longx baac, yie sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac Tin-Hungh waac gorngv haaix nyungc baac yie zungv mv guen taux, mv hiuv duqv taux, mv hiuv duqv taux. Se gorngv yiem mbuo nyei lorngx, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo jiu-baang oc, se gorngv Tin-Hungh nyei waac maaih qangx ndongc naaiv mbuo mv hoqc, mbuo mv doqc nor, mbuo gengh maiv qangx gorngv zorqv mbuo buangh Tin-Hungh nyei mienh nor. Mbuo maiv qangx gorngv taux gorngv yie mv hiuv duqv Ziouv waac. Da'faam nyungc oc, ziangh weic Ziouv nyei mienh oc, mbuo oix zuqc maaih hnyouv hiuv hnamv ei Tin-Hungh camv faaux dongh mv joux waac, gauh mv joux waac oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih hnyouv nyei mienh oix zuqc maaih benx gauh mv joux waac, gauh hiuv, gauh hnamv, gauh ei, camv faaux oc. Mbuo buatc oc, da'yietv oc, mbuo hiuv duqv hnangv. Mbuo hiuv nyei mienh mbuo hnamv oc, hnamv liuz mbuo ei oc, camv faaux nyei mbuo nyei maengc naaic benx janx nyei waac heuc progression. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih douh wuov dauh mienh. Sienx duqv 10 hnyangx corc gorngv hiuv duqv Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Sienx duqv 10 hnyangx corc gorngv, Ov, tov meih zuqc tengx yie daux gaux dangh. Mbuo zuqc laanh tengx laanh daux gaux nyei, mv baac mbuo qiemx zuqc haaix nyungc mbuo zuqc mingh ganh mingh lorz Tin-Hungh. Liuz zungv mbuo lorz liuz Tin-Hungh, mbuo heuc jiu-baang mienh tengx jienv mbuo lorz duqv nyei. Mv baac mbuo ganh zuqc lorz Tin-Hungh oc. Naaiv naaic jienv gorngv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh, meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Mbuo mienh nyei waac naaiv doqc mingh doqc daaih zungv haih jangx haih mv nangc mengh baeqc nor nyei. Ninh gorngv taux mbuo zuqc kauv mangc gaax mbuo hiuv duqv nyei fai. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo gengh sienx Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo maaih hnyouv ngorc Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv ei Tin-Hungh. Meih mbuo hiuv duqv mbuo gengh zien sienx, gengh zien sienx naaic hiuv duqv nyei. Mbuo mv zuqc gorngv mbuox mienh gorngv meih sienx Tin-Hungh hnangv, fai gorngv sienx daaih ndongc haaix lauh. Mbuo buangh lorqc maaih ziex dauh mienh mbuo buangh zuqc gorngv, Ov, dauh mienh naaic sienx liuz Tin-Hungh loh, ninh ziouc wuom nyei leiz loh, ninh maengc buangh jienv ziex nyungc zoux orqv nyei sic, daaih yietc nyungc mv maaih zoux waaic zoux longx nyei sic. Baamz jienv zuiz mingh hnangv oc. Ging-Sou gorngv jienv mengh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac gorngv naaic ninh mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac Yesu gorngv, maaih hnoi Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo zoux orqv nyei mienh. Naaiv mbuo mangc taux nyei, mbuo zuqc kauv mbuo ganh nyei hnyouv oc. Hiuv duqv nyei, mbuo ganh hiuv duqv nyei. Ziangh naaic mbuo hlo fai mv hlo naaic hiuv duqv nyei. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc nor nyei mouz deic naaic liangv gorx yiem naaiv seix zaangc naaic. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oix niouv cie hnangv nyei dorn nor, ninh gorngv ninh mouz deic naaic duqv niouv cie naaiv daux gaux aqv. Duqv niouv jienv cie haiz mv maaih mueiz. Orv, duqv auv longc naaiv daux gaux aqv. Duqv auv longc jienv maaih mueiz nyei oc, mv baac mv zeiz gorngv naaic maengc mv buangv. Duqv norm dorngx yiem, duqv norm biauv nor daaih gaux mv bei. Duqv norm biauv daaih yaac mv benx bun maengc buangv nyei jauv. Mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz yietc seix kungx jienv, maaih norm kuotv yiem jienv naaic kungx kungx nyei. Cuotv liuz Yesu Giduc yiem jienv naaic gu'nyuoz zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mv maaih hnoi buangv hnyouv buangv eix. Cuotv liuz maaih Yesu. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo naaic taux mbuo ganh nor, maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaic gaax ganh oc, kauv ganh nyei hnyouv, yie gauh hiuv Tin-Hungh nyei en caux Yesu Giduc camv faaux fai? Yiem yie sienx Tin-Hungh daaih, yiem meih sienx Tin-Hungh daaih, meih jaa sienx Tin-Hungh camv faaux fai? Meih gauh hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux fai oc? Yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh daaih oc, yie nyei maa mbuo gorngv deix waac yie zuotc jienv gorngv liuz hnangv. Mv gengh zien hnyouv sienx, sienx mv hiuv duqv sienx haaix nyungc. Mv zuqc sipv mienv nor, daaih hnangv nor gorngv liuz baac mi'aqv oc. Yie jienv jiex sunx oc, doix jienv norm-norm buoqc zaangc nyei hnoi oc, Janx bungx fangx-nangh, yaauc jiex nyei fangx-nangh, yaac doix jienv yietv buoqc zaangc baac nor, ninh mbuo bungx aqv oc. Naaiv yie buoqc zaangc baac daaih nzin-nzin tiux jienv mingh mangc aqv. Yie naaic zueiz jienv yie mv muangx mienh gorngv lorqc. Yie mingh zoux leiz hnangv. Weic zuqc hnyouv oc, da'yietv Janx zunh yie mv bieqc hnyouv, Ging-Sou mv maaih doqc oc. Nyei maa mbuo mingh, mbuo mingh zoux leiz nor, ih hnoi zoux leiz oc, mbuo daaih mingh zoux leiz, mv zeiz mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mienh baaux nzung mbuo mv oix hoqc, mienh zoux leiz mbuo mv oix zueiz jienv muangx, mingh zoux leiz duqv mi'aqv. Baac nor, tiux haih zong daic mienh nyei oc, tiux jienv mingh weic zuqc meih mingh zaih nor, piatv ninh jiez gorn nyei wuov deix nangx. บริษัท VRC ภูมิใจเสนอ Hnangv nor jiez gorn hnangv naaiv gorngv. Liuz yie haih la'kuqv naaic weic zuqc hnyouv oc, wuov zanc sienx Tin-Hungh mienh mangc naaic nangx oc, บริษัท VRC ภูมิใจเสนอ มังกรหยก Mangc naaic, mangc jienv haih zoux benx in mi'aqv oc, yietv baac tiux jienv mingh mangc mi'aqv. Gorngv mbuo mienh sienx Yesu nyei nor, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, yie mingh wuic dorngh oc, Janx zunh doz gorngv, meih zieqv duqv meih zoux zuiz-mienh nyei. Mv zieqv duqv zoux zuiz-mienh, mbuo zinh ndaangc gorngv deix waac lorqc. Zuiz naaic bun Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Da'faam hnoi Yesu paan nangh daaih, meih sienx nyei, meih zipv naaic nyei, mbuo meih liouc cuotv m'zing oc. Mienh zunh jienv doz haih noic mv duqv. M'jangc dorn mv nyiemv oc. Mbuo mienh nyei naaiv da'yietv dauh mienh taux naaiv daaih haih nyiemv. Mv baac mienh zunh jienv doz nuqv taux mbuo hnyouv m'zing mueiz biaav piaav cuotv, sortv deix haiz nyaiv deix mv baac sienx Tin-Hungh aqv. Ziouv aac, yie nyiemc meih zoux nyei Ziouv. Yiem naaic daaih sienx Tin-Hungh daaih, liemh mv lauh ninh mbuo ziouc wuom maiv leiz, yiem wuov wuic daaih ziouc wuom maiv leiz. Nyei maa mbuo ninh mbuo zungv zoux lauh haic. Nyei youz caux jienv ninh mbuo ziemx. Nyei youh saan caux jienv nyei maa mbuo sienx, caux nyei maa mbuo ziemx. Ninh aav lamh daic haic, ndiux jienv wuov ndiev, guinh jienv mingh, guinh jienv mingh oc. Ninh aav lamh daic aqv, maaih daaih qiex dangx oc, haih daic nyei, dorh jienv dienx haih daic nyei. Meih naaic gaax ninh mv haih gorngv waac. Ih zanc norm ziangh hoc meih daic, meih mingh caux Yesu yiem fai meih mingh haaix? Ninh mv hiuv duqv, mv haih gorngv oc, fei-fengx gorngv mv hiuv hnangv. Meih oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai zorngv meih daic naaic hnangv nor? Hnangv haaix gorngv? Meih oix hiuv duqv Tin-Hungh nor gorngv meih, meih gorngv mbuox ninh sienx Tin-Hungh hnangv nor. Ninh daaih yiem ndiev hngaqv gorngv, mv haih zuotc jienv gorngv aqv, mv baac yiem ndiev hngaqv gorngv ninh zipv hnangv nor. Nqa'haav ninh nzuonx daaih bueix jienv nyei maa biauv, mienh naaic gaax ninh, meih za'gengh haiz sienx Yesu? Yiem ndiev San Jose wuov sienx mi'aqv. Meih gorngv mbuox ninh taux Tin-Hungh kuv fienx. Zinh ndaangc ziex laaic lauh mingh taux zueiz jienv, ninh mv muangx oc. Nyei maa mbuo mingh taux yie mbuo heuc ninh mingh baeng, haaix jangx ninh zuqc mingh, mingh buoqc zaangc, haaix jangx mingh baeng nyaah dorngx nor nyei. Heuc ninh mingh, ninh daaih ga'sie nqa'haav laai jienv oix zuqc zoux jienv biauv mienh zaih nzengc mingh, mv oix mingh. Mingh deix zoux leiz, mienh baaux nzung zueiz jienv jiex ninh cuotv yiem nqa'haav nqaang ciepv jienv buoz mv baaux nzung mv mangc hnyouv. Baac ninh daaih mangc duqv nzuonx aqv. Zoux leiz hnangv, ninh mv zeiz sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo nyei maengc oix zuqc haih hnangv nor hlo nyei, ziex ziepc hnyangx naaic ninh hnangv nor oc. Meih naaic gaax meih ganh oc, naaiv hnangv nor nyei. Bide, mbuo doqc taux Bide Sou ninh gorngv oix zuqc yietc zei hiuv duqv Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh en ceix camv jienv faaux. Mbuo naaic hnangv nor fai? Bide mbuox doqc Bide nyei mienh naaic hnangv nor nyei, mbuo oix zuqc simv nqoi waaic nyei sic, oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh camv jienv mingh. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei, mbuo oix zuqc hlo aac, mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Zinh ndaangc naaic mbuo nyei maengc naaic mbuo mv maaih ethics benx oc. Maaih ziex nyungc Janx gorngv mingh mbatc duqv nongc duqv biaa dauh mbiauz fai, mbuo deix maiv mbatc juqv dauh fai dorh nzuonx oc. Zinh ndaangc mbuo hnangv nor zoux, mv baac zorqv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv nor, mbuo gorngv Janx gorngv biaa dauh gengh biaa dauh, mbatc ziangx mbuo zueiz jienv zuov, mienh mv ziangx mbuo zueiz jienv zuov oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor weic zuqc norm-norm ziangh hoc mbuo zoux kuv fienx ziangh. Meih hnamv gaax maah oc, meih mingh mbatc mbiauz oc, meih fu'jueiv mv sienx Yesu fai, caux jienv meih mingh mbatc, mbatc duqv juqv siec dauh kuangx jienv ninh mbuo nyei diux oc. Ninh mbuo fu'jueiv gorngv, nyei die wuov naaic gorngv ninh mbuo sienx Yesu zoux zaqc mienh. Ninh mbuo, meih hnangv dorh meih gorngv mbuox ninh mbuo kuv fienx ninh mbuo sienx nyei fai maah oc. Yie gorngv mbuox mbuo taux nyei dorn wuov, Janx gorngv yie mv maaiz ga'naaiv, mv baac Janx gorngv meih maaiz liuz aqv. Yie mv zuqc njaaux nyei dorn gorngv zingx oc, dongh hnoi nyei dorn buatc taux zingx nyei jauv. Yie gorngv nyei leiz naaic, mbuo zoux nyei sic mienh mangc taux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc naaic hnangv nor. Meih gorngv ziex ziepc hnoi mv baac meih hnangv nor zoux nzunc liuz nor, meih fu'jueiv naaic hnangv nor gorngv. Mv dungx laaix mbiauz fai faix-fiuv nyei sic oc, bun mbuo ndortv mbuo nyei zingh ginx, liemh mienh mv muangx taux mbuo sienx nyei jauv oc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo a'hneiv sienx Yesu nyei fai ih zanc? Mbuo nyei maengc haih maaih progression aqv. Yie gauh a'hneiv yie sienx nyei fai? Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 26 gorngv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Weic mbuo sienx Yesu oc, weic meih mbuo sienx Yesu, meih mbuo ziouc gauh a'hneiv. Yie naaic gaax mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh daaih ih zanc mbuo gauh a'hneiv fai oc? Yie zaah taux nyei maengc, yie sienx gorngv yie ih zanc yie gauh a'hneiv nyei, weic zuqc nyei ziangh hoc nangv jienv njiec oc. Zinh ndaangc mbuo gorngv mba'hnoi cuotv maengx nor, mbuo buatc mbuo nyei maengc nyei cuotv seix daaih mingh taux 40 hnyangx nor daaih cuotv maengx nyei ziangh hoc oc. 40 hnyangx njiec wuov douc nor daaih mangc jienv njiec ziangh hoc aqv. Yie mangc taux oc, liuz yie naaic taux nyei auv, meih mangc daaih, yie gauh hnamv meih nyei fai? Yie gauh nitv fatv Tin-Hungh nyei fai? Yie zoux nyei sic gauh zieqv duqv nyei domh mienh fai? Gauh tongx nimc nyei domh mienh fai? Yie naaic taux zinh ndaangc nor mbuo buatc lunx nyei ziangh hoc mbuo zoux qaqv gauh zoqc. Ih zanc yie sienx gorngv, se gorngv meih naaic taux nyei maa mbuo, naaic taux nyei auv mbuo, naaic taux nyei fu'jueiv nor gorngv gauh wuov joux waac. Se gorngv mv zeiz gauh, mbuo mv kauv taux mbuo ganh nyei maengc nor, mbuo mv gauh a'hneiv. Mv daan gorngv sienx Tin-Hungh, mv gauh a'hneiv zuangv Tin-Hungh, mv gauh a'hneiv hiuv duqv Tin-Hungh, mv gauh a'hneiv hnamv Tin-Hungh. Naaic fu haih zeiz gorngv mbuo haih hlo yiem Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo naaic jaa jiex, mbuo jaa sienx jaa lauh naaic, mbuo jaa a'hneiv fai jaa namx hnyouv? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Jaa sienx jaa lauh naaic, mbuo jaa jorm hnyouv, jaa a'hneiv mingh mbuox mienh kuv fienx fai mbuo jaa sienx wuonv fai mbuo jaa mbungh mbienv? Mbuo naaic taux naaic hnangv nor nyei. Gauh sienx gauh lauh naaic, mbuo gauh benx maaih cih cun ndorqc camv gorqv oc. Zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh hnangv yie gorngv nor, yie mbuox mbuo, sienx Tin-Hungh deix i buo hnyangx jiez gorn naaic mv doqc Ging-Sou. Da'yietv mv maaih Ging-Sou oc. Liuz mv haih doqc, mv maaih jaa-sic mv doqc, goiv sienx mienh mingh gorngv mbuo daaih muangx hnangv mv doqc taux. Liuz yie taux naaiv daaih yie mingh wuic nor, yie gorngv zoux haaix nyungc oix mingh wuic? Weic zuqc yie oix doqc Ging-Sou. Yie faaux mingh wuic oc, da'yietv hnyangx yie faaux mingh wuic oc, yiem nduoh wuov norm hnyangx wuov, yie hnoi-hnoi doqc, zoqc zoqc naaic yietc mong oc, yietc hnoi naaic nzunc baav i nzunc 30 buon doqc nzunc, 30 buon doqc nzunc, hnoi-hnoi naaic hnangv nor doqc, mv dingh yietc dangh. Yie lunx nyei maengc naaic, longx jiex nyei hnyangx naaic dongh hnyangx. Weic zuqc dongh hnyangx naaic yie ngorc taux Tin-Hungh waac, lorz taux Tin-Hungh waac. Yie doqc liemh hnyangx oc, guenx deix mingh, guenx deix mingh, zoux gau guenx, nzunc baav naaic guenx mingh oc. Naaiv ih zanc nor mbuo zoux nor, mbuo zoux guenx mi'aqv, sienx Tin-Hungh mienh guenx mi'aqv oc. Liuz mbuo mv buatc siang, mv buatc Tin-Hungh zoux nyei sic yiem mbuo maengc. Deix baav Tin-Hungh zoux nyei sic, mbuoqc horngh sic yiem mbuo maengc, mbuo zungv zieqv mv duqv. Weic zuqc mbuo maaih m'zing mv baac mbuo mv buatc mi'aqv. Maaih m'normh mbuo yaac mv haiz. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv jienv gorngv mbuo naaic gaax, yie jaa wuov joux waac naaic, yie jaa hiuv, jaa hnamv, jaa ei Tin-Hungh nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor naaic taux. Mv baac yie naaic taux mbuo yiem mbuo maengc naaic, mbuo gauh bieqc bouc fai? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, dongh mbuo progression, mbuo zuqc hlo naaic, zorngv mbuo laengz ziangh weic Ziouv mienh naaic, mbuo zuqc gauh bieqc bouc oc, gauh bieqc bouc zoux Ziouv nyei gong, gauh bieqc bouc hoqc Giduc, Yesu Giduc, gauh bieqc bouc zuangv Tin-Hungh. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou 4 zaang 15 yiemc naaic, bieqc bouc wuov joux waac jienv haic. Mbuo zoux guenx mi'aqv, meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nor. Mbuo buatc coqv hoqc cuotv seix mienh hopv nyorx mienh uix. Liuz zoux douc nor mbuo guaax hopv deix oc, ninh mbuo ganh nyau nyanc. Nyau nyanc naaic ndortv ziex norm dorngx hopv oc, mv baac ninh mbuo nyau nyanc. Zoux douc nor mbuo haih nyanc orv ziex nyungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh longc nyungc waac-fangx daaih njaaux taux mbuo oc. Mbuo kov sienx Yesu naaic, mbuo mienh uix mbuo oc, daaih doqc Ging-Sou mienh uix mbuo, zoux douc mbuo hoqc nyanc, mbuo ganh hoqc nyanc, hoqc nyanc, nyanc nyei ziangh hoc naaic deix baav ndortv ndau ziex nyungc la'hopv nyei guoqv mbuo nyei hmien ndortv ziex nyungc nyei oc. Mv baac zoux douc mbuo benx domh mienh nor mbuo gauh fatv haih liuc leiz haih nyanc aqv. Naaiv naaic mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, mbuo mangc gaax mbuo ganh oc, mbuo kauv gaax mbuo ganh, mbuo zaah gaax, mbuo gengh hnangv nor hlo nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor hlo oc. Mbuo buatc gu'nguaaz hlo benx fu'jueiv, liuz fu'jueiv hlo daaih benx mienh lunx mienh, mienh lunx hlo benx domh mienh, domh mienh hlo daaih benx mienh gox mienh. Mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc hnangv nor hlo oc, weic mbuo doqc Ging-Sou, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Yie yiem seix zaangc mbuo naaic gaax, yie yiem seix zaangc naaic zoux puix heuc yie daaih wuov dauh nyei fai? Ziangh weic Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor nyei, bieqc bouc Tin-Hungh nyei naaic mbuo ziangh hnangv nor. E^fe^so Sou 4 zaang 1 gorngv, Yie Baulo weic Ziouv Yesu wuonx jienv louh yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Ko^lo^si Sou 1 zaang 10 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 12 yiemc gorngv fih hnangv nzengc. Yie zoux nyei doix-diuc yie sienx nyei fai? Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Mbuo zoux nyei doix-diuc taux mbuo sienx nyei fai? Mbuo zoux nyei doix-diuc taux Ging-Sou nyei fai? Zoux nyei ziangh nyei oix zuqc aengv taux mbuo sienx nyei, fai tengx mbuo zoux zorng-zengx gorngv mbuo sienx nyei. Naaiv naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Se gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh buatc mbuo hnangv nor ziangh oc. Hnangv nor nyungc zeiv oc, i dauh mienh maaih baengc fih hnangv. Mv maaih Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo lorz ziex nyungc, lorz ziex nyungc oc. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo nyei sienx fim wuonv, mv maaih haaix nyungc. Ninh mbuo mangc taux naaic gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor oc. Buatc taux mbuo aengv taux mbuo nyei sienx fim, aengv taux Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei, tengx zoux zorng-zengx gorngv taux mbuo sienx nyei jauv. Mbuo mv zeiz zoux sic hnangv nyaiv nyiuv nor oc. Mbuo buatc mienh zoux ziex nyungc, zoux ziex nyungc, zoux ziex nyungc nyei, laaic naaiv laaic wuov oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc haaix dauh buangh zuqc naaiv deix sic nyei. Yiem mbuo maengc mbuo hnangv nor mangc duqv buatc tong. Ih hnoi oc, mbuo mangc taux, se gorngv mbuo haih dorh mbuo nyei maengc nzuonx mingh nqa'haav laai wuov hnoi, taux mbuo tauv nqa'haav laai wuov diemv qiex, taux mbuo aav lamh nzuonx seix wuov hnoi, yie naaic gaax, mienh hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo hmuangv doic hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc. Mv baac gauh jienv jiex Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo ziangh weic Ziouv fai? Mbuo ziangh weic Ziouv weic zuqc mbuo laengz ziangh weic Ziouv nyei, mv baac mbuo gengh ziangh weic Ziouv nyei fai? Fai mbuo guangc mbuo nyei maengc, mbuo ziangh weic mbuo ganh, ziangh weic baamh gen nyei ziex nyungc, fai ziangh weic hnangv yie gorngv nor, mbuo haih hnangv Baulo gorngv nyei fai, yie tiux taux bouc, tiux taux dorngx mi'aqv. Baulo gorngv, yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax mi'aqv. Yie se sai tiux, tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie yaac goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc nyei wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siepv zuiz jien se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie, maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh zoux, hnamv ninh ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix. Ninh gorngv, norm ningv naaiv mv daan bun yie, mv baac bun haaix dauh sienx ninh, zuov ninh wuov deix mienh. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'cietv yiemc, da'betv yiemc. Mbuo nyei maengc mbuo haih hnangv naaiv gorngv nyei fai oc? Yie gorngv mbuox nyei die ni oc, mv zuqc liouh hnyouv nzipc liouh yie. Taux setv mueiz ninh gorngv, yie liuc leiz ziangx mingh aqv. Yie oix ninh hnangv naaiv gorngv oc, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ninh caux Tin-Hungh. Ninh mingh ndaangc oc, liuc leiz mingh ndaangc aqv, dongh Yesu liuc leiz ziangx dorngx. Mv lauh yietc duqv mingh hnangv sunx nor wuov. Yie sunx พนัส oc, maaih deix mienh mv hiuv duqv Meiv Guoqv deic-bung. Taux sunx พนัส daaih buatc ninh mbuo muoz-doic mingh Meiv Guoqv deic-bung nyiemv duqv kouv gorx. Mv baac hiuv duqv gorngv yie mv lauh yie yaac duqv mingh nyei nor, ninh mbuo mingh naaic mbuo a'hneiv gorngv buatc tengx ninh mbuo a'hneiv, mv mueic jieqv ninh mbuo, mv korv-fiqv ninh mbuo, a'hneiv gorngv ninh mbuo mingh. Jangx deix ninh mbuo nyei mv baac a'hneiv gorngv ninh mbuo mingh Meiv Guoqv deic-bung weic zuqc mv lauh yie yaac duqv mingh Meiv Guoqv deic-bung fih hnangv nyei liuz a'hneiv. Mv baac dongh ninh mbuo zoux sou ndortv nyei mienh, dongh mv oix zoux longx yiem sunx nyei mienh, mv duqv mingh, oix zuqc fungx nzuonx ganh norm dorngx mingh, nzauh jienv mv duqv buatc nyiemv duqv kouv gorx. Ih zanc mbuo buatc hnangv nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh buatc nyiemv duqv kouv gorx. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv zuqc nzauh hnangv mienh maiv lamh kaux dorngx nyei mienh. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux mv nyungc zingh nyeic naaiv mv daan gorngv bun Baulo, yaac bun mouz laanh mienh dongh sienx wuonv Tin-Hungh nyei. Weic naaiv mv gunv meih mbuo duqv haaix nyungc ningv yiem mbuo nyei maengc, taux Yesu zaux mbiec zaux ndiev oc, mbuo tutv njiec yiem ninh zaux-hlen, weic mbuo zieqv duqv gorngv ninh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, weic zuqc ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Laengz zingh oc, mbuo laengz ziangh, laengz ziangh weic Yesu oc, fai laengz ziangh weic Ziouv. Yie eix leiz naaic hnangv nor, yie nzutv zunv gorngv, laengz ziangh weic Ziouv se maaih eix leiz gorngv ziangh maengc maaih mouz deic nyei, weic bun mienh taaih Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mienh buatc mbuo ziangh nyei taaih taux mbuo nyei Ziouv. Liuz oix bun mienh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Maaih hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh nyei waac, maaih hnyouv hnamv ninh nyei waac, maaih hnyouv ei ninh nyei waac, maaih hnyouv oix hiuv duqv ninh nyei waac camv jienv mingh. Caux yiem naaiv seix zaangc mbuo oix ziangh puix Tin-Hungh, dongh heuc mbuo ziangh wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor, yie laengz ziangh weic Ziouv nyei maengc naaic dongh nyungc maengc aqv. Mbuo sienx Yesu ziangh hoc mbuo zungv laengz mi'aqv. Baulo gorngv, yie ziangh se weic Giduc. Meih mbuo ziangh weic haaix dauh? A'jang jiez gorn yie naaic gaax, maaih deix ziangh weic hmuangv doic, maaih deix ziangh weic zinh nyaanh, maaih deix ziangh weic gong, maaih deix ziangh weic ziex nyungc. Yie mv hiuv duqv mbuo ziangh weic haaix nyungc, mbuo ganh nyei hnyouv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo kauv mbuo ganh hiuv duqv nyei oc. Weic haaix nyungc jaaix bun mbuo, haaix nyungc bun mbuo nyei maengc yietc hnoi jiez sin daaih haih mingh? Haaix nyungc bun mbuo eix hnoi haih zoux duqv diev duqv? Maaih deix gorngv, norm gong naaic yie mv oix zoux lorqc, mv baac weic nyaanh se haih diev duqv. Mbuo hnangv nor hnamv fai? Fai gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh bun mbuo yiem norm gong zoux njang zoux dang yiem norm dorngx, ziux dongh yiem ga'hlen nyei mienh, dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo buangh zuqc nyei mienh, weic zuqc ninh mv sienx Tin-Hungh mienh, deix baav mbuo zoux dang yiem naaic, maaih qangx mbuo longc mbuo nzuih gorngv kuv fienx, mv maaih qangx mbuo nyei maengc zoux dang. Mbuo hnangv nor buatc nyei fai? Fai gorngv mbuo yiem mbuo zoux gong nyei dorngx oc, mbuo ndortv nzengc mbuo zingh ginx liuz oc, mbuo corc bun mienh daanh Tin-Hungh fai? Naaiv naaic hnangv nor ziangh, laengz ziangh weic Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo naaiv jienv gorngv nyei daux gaux nyei waac oc, bun taux mbuo naaic hnangv nor. Yie oix naaic gaax mbuo da'yietv oc, mbuo weic haaix nyungc ziangh? Mbuo dau liuz nor, mbuo weic Ziouv ziangh nor, nyei daux gaux waac bun mbuo hnangv nor, bun mbuo lomh nzoih oc, zuotc Baulo nyungc oc, ziangh weic Ziouv. Dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo zungv laengz ziangh weic Ziouv. Yie gorngv buatc Ndaa^ni^en ninh gorngv ninh faix nyei, ninh liepc ngaengc waac caux Ziouv, ninh ziangh weic Ziouv. Yie doqc liuz Ndaa^ni^en Sou oc, yie faix yie hnangv naaiv gorngv. Yie jangx zuqc wuov zanc yie faix aqv, yie mingh wuic dorngh, yie nzuonx daaih yie gorngv mbuox nyei die mbuo oc. Yie gorngv mbuox nyei die, yie gorngv, Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv haaix nyungc longx nyei bun mbuo sin, mv longx nyei bun mbuo sin oc. Yie gorngv mbuox ninh, yie caux Tin-Hungh liepc ngaengc waac gorngv, yie nyei maengc naaiv yie liepc ngaengc daaih gorngv mv buov in-mbiatc, mv hopv diuv. Weic zuqc mbuo mienh nyei mienh gorngv m'jangc dorn hnangv nor zoux, hnangv ninh yie laengz hnangv nor zoux oix gan longx Tin-Hungh nor. Nyei die gorngv mbuox yie, meih hiuv duqv nyei aqv. Ninh gorngv, meih mv duqv gorngv, meih mv duqv gorngv naaic cuotv bun mienh muangx oc. Gorngv cuotv naaic taux meih zoux naaiv mienh daanh meih oc. Se hnangv, bun mienh ki meih oc. Mv baac yie mv zeiz gorngv daaih weic bun nyei die hnangv oc. Mv baac yie mbuox Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih gorngv hnangv nor zoux naaic, yie oix zoux horpc meih. Yiem yie maengc naaic Tin-Hungh hnangv nor goux jienv bun hnangv nor. Mv zeiz gorngv hnangv nor, yie ganh hnamv nor, haaix dauh ganh dorh naaiv gaengh doqc meih ganh, aengx ndortv zinh aengx doqc meih ganh hnangv nor. Liuz yie buangh dauh mienh nor, ninh gorngv mbuox yie, meih mv zeiz m'jangc dorn. M'jangc dorn nor zuqc hopv diuv. Liuz yie gorngv mbuox ninh, yie daaih gorngv zaqc mbuox ninh, ninh ki i nzunc yie oc. Yie gorngv ga'naaiv hngongx zungv haih bouh daaih hopv nyei. Meih zunv ga'naaiv hngongx ninh zungv haih hopv nyei, mv baac naaiv oix zuqc longc guai mienh gorngv naaic doqc yie ganh sin, hoic yie ganh maengc. Gorngv liuz naaic ninh gorngv i nzunc yie oc, liuz diuh nzunc ninh buatc yie ninh mv gorngv mi'aqv. Mv baac nqa'haav yie buangh zuqc ninh auv oc. Buangh zuqc auv liuz caux zengv ganh dauh janx mi'aqv. Liuz haiz gorngv, ov, ninh auv guangc ninh mi'aqv, hopv diuv nquin mienh. Yie jangx taux naaic yie gorngv hoic taux maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc, yie buatc taux naaiv hoic maengc nyei jauv yaac yie faix nyei, yie mingh doqc sou mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh oc. Buatc mienh zoux nyungc sic hoic ninh mbuo hmuangv doic, hoic ninh mbuo fu'jueiv, hoic ninh mbuo hmuangv doic, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic. Zungv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zoux nyei sic, mv baac hiuv duqv Tin-Hungh daaih mbuo hnamv taux gorngv mbuo zoux nyei naaic hnangv nor tengx duqv, hnangv nor hoic taux. Gengh jienv gorngv bun mbuo nyei daux gaux naaic tov Singx Lingh dorh mbuo, yaac bun qaqv bun mbuo maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei za'eix ziangh, ei jienv Ziouv za'eix zoux, ei jienv Ziouv Ging-Sou zoux. Liuz taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei hnoi oc, buangh Ziouv ziangh hoc, mbuo haih buangv hnyouv nyei gorngv, yie ziangh weic Ziouv. Nyei seix zaangc oc, zorqv yie nzuonx seix nor, mienh mv zuqc gorngv haaix nyungc oc, buo diuc yie gorngv oc. Ninh mbuo gorngv zeiz, gorngv zien nyei zeiz aqv. Da'yietv oc, ninh gengh maaih hnyouv ei Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei. Da'yietv nyungc ninh mbuo gorngv taux naaic. Da'nyeic oc, ninh maaih hnyouv zoux kuv nqox nyei bun taux ninh auv, weic zuqc nyei auv hiuv duqv oc, mv zien mienh gauh gorngv nor ninh hiuv aqv. Da'faam nyungc oc, benx kuv die bun nyei fu'jueiv. Buo nyungc mouz deic. Diuh nyungc Tin-Hungh gong naaic bun qangx zoux naaic a'hneiv gorx zoux oc. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei hmuangv doic maiv jaax-zinh. Duqv lungh ndiev mienh taaih oc, ganh nyei auv zungv mv zieqv duqv, maiv jaax-zinh. Duqv nzengc lungh ndiev oc, ndortv ganh lingh wuonh. Yesu gorngv maiv haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo. So nyei mouz deic naaic wuov zanc yie mv gaengh dorng jaan daaih dongh buo nyungc dongh naaic. Bun oc, bun mienh hiuv duqv gorngv gengh maaih hnyouv nyei ei Ziouv, gorngv maaih hnyouv nyei gengh hnamv ninh auv, bun mienh mv zuqc cai taux naaic. Liuz maaih hnyouv nyei oc, gengh zoux kuv die bun taux ninh fu'jueiv. Liuz bun ninh fu'jueiv mv maaih dorngx guaix. Se gorngv ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo ginv oc, ginv leih Tin-Hungh, ginv baamz zuiz oc, ninh mbuo mv haih gorngv laaix nyei die. Ninh gorngv naaic yie ganh ginv, ninh mbuo zuqc haih hnangv nor. Naaic nyei mouz deic naaic buo nyungc hnangv oc. Liuz yie nzuonx seix oc, mienh fiev an wuov benv oc, m'deix buo nyungc se gorngv zien nyei nor, yie ziangh buangv nyei maengc nyei. Mv baac mv zorngv zeiz oc. Mv baac mienh la'guaih fiev gorngv kuv die nor, maaih hnoi waaic gorx nyei die oc. Zoux ziex nyungc hoic mbuo nyei fu'jueiv, zoux ziex nyungc hoic hmuangv doic. Mv baac daic mingh gorngv kuv die nor, daic corc bun fu'jueiv zoux gorngv-baeqc donx oc. Weic naaic gengh mv liouh longx jiex nyei nzipc liouh. Yie tov mbuo, mbuox mbuo jiu-baang mienh, mbuo zoux die mienh, zoux jangc dorn nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux sienx Yesu mienh, mbuo gengh zuqc hnangv nor ziangh oc, ziangh weic Ziouv nyei mienh. Liuz benx nzipc liouh dongh jaaix jiex nyei gorngv meih mbuo ziangh weic Ziouv. Naaiv jaaix jiex bun taux mbuo nyei maengc dongh mbuo duqv nyei oc. Ziangh weic Ziouv naaic benx jaaix jiex nyei. Naetv mbuo nyei betv. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Naaiv yie mbuo mauv, yie mbuo mouz deic, yie mbuo laengz ziangh weic Ziouv. Mv baac yie mbuo maaih ziex nyungc baeng, ziex nyungc nyauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Ziouv nyei waac gengh mengh nyei. Yie mbuo nyei maengc hnangv diuh nzung nor, yie mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Yie mbuo oix zuqc ziangh horpc ziangh hoc, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc yietc diuh diuh maengc jiex liuz, Zaangc Diex, hiuv duqv Ziouv gengh jaaix jiex nyei. Dongh yie mbuo zoux nyei, yie mbuo nyei zaux-mbiec caaiv nyei dorngx, dongh yie mbuo liouh nyei zaux-mbiec, mangc gaax mienh hnangv nor zuotc, mienh hnangv nor mangc taux. Zaangc Diex, nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei baamh gen nyei ga'naaiv qiex dangx mv maaih jaax-zinh bun yie mbuo mi'aqv. Mv baac dongh yie mbuo liouh nyei benx dongh yietc liuz nyei nziepc liouh bun taux yie mbuo fu'jueiv, bun taux yie mbuo hmuangv doic, bun taux sienx Tin-Hungh mienh, bun taux dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh mienh buatc nyei, yietc liuz yiem. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.